Iha aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024, iha faze espesialidade, tersa-feira ne'e Autoridade Munisipál haat mak hetan orsamentu ho montante boot. Autoridade Munisipál hirak ne'e kompostu husi Autoridade Munisipál Dili, hetan millaun 16.169.783. Enkuantu ba Autoridade Munisipál de Baucau, montante orsamentu iha millaun 9.456.741, nune'e mós ba Autoridade Munisipál Bobonaro, iha millaun 9.270.244. Ba Autoridade Munisipál Ermera, ho montante orsamentu millaun 8.828.787. Orsamentu hirak ne'e iha Autoridade Munisipál haat sei fahe ba programa estrada ho ponte, ba dezenvolvimentu rurál urbanu, ba seguransa nasionál, asesu ba justisa, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, edukasaun pré-eskolár, ensinu rekorrente, ensinu báziku, água no saneamentu, inkluzaun sosiál, turizmu, aumentu sustentável ba produtividade produsaun, inklui ba programa kuidadu saúde primáriu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.